Sabi mo, hello, daddy. Love you. Sabi mo, daddy. Sabi mo kay daddy. Love you, daddy. We miss you. Amo. Miss you, daddy. Pangit po si Inday. Umawain si Inday. Wag. Huwag tumakbo. Oh, tingnan mo na, nadapa na. We miss you, daddy. Sayaw muna daw, sayaw. Na na na. Sayaw muna daw. Nge. Jump, jump, jump. Ay, sus. Ay, tulog na si Aaron, no? Ron, tulog ka na ba, bunso? Ang baba. Ano kukunin mo dyan? Damit. Oh, may kalat yan. May ipis dyan. Sige. Halin na damit yan. Kay Aaron. Tama na. Papahirapan mo naman ako magligpit yan mamaya. Ang dami-dami ng kakalat mo na naman. Kaninang unan yan? Hey, Lolo. Unan ba ni Lolo yan? Ay, umaakyat po. Ay. Sayaw na, sayaw. Sayaw, baby. Ala. Kulit din. Wag yun. Huwag yan, be. Ayan, be. Lason yan. Dirty. Amoy. May tae yan, be. Tae. Baho. Harap. Sarap? Sarap ba? Sarap? Paano daw asim? Paano asim? Kanta na lang, kanta. Kanta. Yung maganda. Yung magandang kanta. Sakay na ng car. Biyahe na ikaw, biyahe gaya kay tatay. Tatay, nababiyahe si tatay. Truck. Kay Aaron, anong truck ni Aaron?